Lakhai Kora Truck Dwarbaguri constituency ka parlo Lakhai hini dolamara police station angkang Gonpot Gaon LP School along Lothan Bang Inudvera Jok Akisung Kachetong Nang Lapen Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbia Pan Prabjin Pen Lothan Bang Inut Nang Toy Vek Thapusi Gonpot Gaon LP School Headmaster Pen Tuning Ripon Lasonsi Gonpot Gaon LP School along Inut Lothan Bang Rajen Tirang Pen Perangkia Thingno Nangachethano na tingki Nilidak Gonpot Gaon LP School along nangke dolong sitami dak loke Charlie au somarkat dukawi bang thongkepdo sitami nili inudvetsi ke than chipaduklo lape nili ke Assamese ke lothan thego e sitami nili phansi dak nang posting lo nili ke English si loke than thekchot lasi nili hin pen Karbianglong Autonomous Council ke jabang pu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM in charge Richard Tokbia phan chuning rilo Nilipan English LP School along nangke toijia phan chuning rilo lapen ke Lothan Bang pusitami Prabjin pen nangke toijia phan chuning rilo lapen ladak ke dordia sondo piklang barpi barso hempen ke chinglok sitami mesen awi lasi mesen pen akimi nang pisedak te mesen ji lapen kijun alang pusitami mesen awar side pusitami awi lasi osomartum aduk do pikpiklo Lasi mesen ki jong alang pusitami Prabjin pen ki PG aphan Education EM Richard Tokbia phan chuning rilo lapen nilike BLO pusitami nilisi ke claim amat ke than pen nang an akisungdo nilibang jongsi ave lepute Lothan Bang ta avi lasi Prabjin pen Lothan Bang nang toy serak nang poputa pherangke thingno nang chethandon lapen team Karbianglong pen Prabjin pen chingki chingwai serak non puta chethan pon ke teacher nili nuwer lang nili ke hang onglo anta nili phan dak teacher ke nang pon nang pipon pela diu si wang lo alomso la regionalized ka kuria hot hedi la so wang lo enke dak nili long joining report wa enang enchot ma dam joi enke wang wedel lo amen ke salas amen ke question meong nili ta chiting ni rem lo mane familiar le delo men chetong wer wedet mate o montul bora montul bora si dak wanging lo nililong la joining report phan suina pidunda po en pon lo damjui wang weda arong na ne arong ke pu japara jan deupani la society do bokojan hiri a block lo dak student bang ando eng ne non mat ke nona ko ke la KG nursery pen pulote 36 student do dak 36 student nang list student nang aphan ki chang nang lin galadi teacher ke nili no wet News Report Karbianglong Live